Ravzacığım. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sana bir sürprizim var. Slime. Evet. Yaşasın. Rengarenk slime'lar. Evet. Mutlu oldun mu? Evet. Gel hadi onlarla oynayalım. Nerede? Burada oynarız. Gel. Bu ya. Hı hı. Ver şimdi. Çıkar hepsini böyle diz buraya istersen. Eğlenecektik. Neye eğlenecektik? Kocaman dev bir slime yaptı. Rengarenk. Şuna bak. İnanamıyorum. Öyle buydu. İyice karıştır o zaman onları şimdi. Sık böyle sık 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 kocaman kocaman Bak sık. bak bak nasıl oynayıyor bak bak bak. Karıştıralım iyice yumuşasın. Ondan sonra seninle birlikte açalım. Ben de şöyle bir slime yapsak da iyi olur. Su dökelim mi? Slime'a mı? Slime'a su dökülmez ki ama. Ben dedim. Kandaydın. Hep beni kandırıyorsun. O turuncu musun? Turuncuyla yeşil yapışmış. Hepsini birbirine yapıştırdın. Onun altında da mavi var. Ha, kollarına da yapışmış. Uzuyor galiba bak. Elini değdirdiğin yer yumuşuyor. Karıştır karıştır iyice karıştır. Kocaman dev slime. Mavi de var. Karıştır iyice. Bak ne yaptım. Ne yaptın? Parmakların izi mi çıkıyor? Evet. Şimdi kocaman bir dev slime'ı şöyle çevir. Oo, arkası öyle büyük olmuş kaynaşıymış. Büyük olmuş, karnı mı şişmiş? Bak. Baktım. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Dev gibi. Dev gibi evet. Gördüğü ses de çıkartıyor. Ay yapışmış bu ya. Yapışır çünkü birbirine yapıştırdın. Ne yapışıyor ki? Bilmem. İnsanın slime'ı yapışıyor mu? Şimdi. Yani yapıştırırsan yapışır. Oo çıktı ya. Aa, kaçıyor küçük küçük parçalar. Demek ki iyice karıştıramadık. Getir beraber karıştıralım. Şunun içine koyak mı? Koyabilirsin tabii ki de. Koyalım. Kocaman dev slime'ımız hazır. Hazır. Evet. Şimdi böyle koyalım. Yumuşasın böyle. Ama öyle yumuşamaz ki, oynaman lazım. Şimdi birazcık şöyle yapalım. Evet. Tamam ısındı. Alalım slime'ımızı. Hı hı. Aldık. Evet. Şimdi koyduk. Koyduk. Slime'ı da aldık. Hı hı. Şöyle de koyduk. Sen slime'ları çok seviyorsun galiba. Evet sen de mi? Ben de seviyorum tabii ki. Çok eğlenceli oluyor slime'larla oynamak. Gözlerini kapat. Ne yapacaksın? Saklanacağım. Saklanacak mısın? Slime'la oynuyorduk yani. Hani gözlerini kapat önce. Kapattım. Bakıyorsun gözün için. Hayır bakmıyorum, kapattım. Tamam. Açayım mı? Aç. Nereye gittin? Aa. Ravzacık. Nereye kayboldun?
ipucu ver bari. Nasıl? Masanın altına kaçmış. Sen oraya saklandın. Ben seni bulamayacaktım az kalsın. Hayır, bir yere gittim mi sandın? Bir yere gittin zannettim tabii ki de. Bir daha kapat. Ama bir daha aynı yere saklanırsan bulurum. Bu sefer seni öğrenirim nerede olduğunu. Tamam, kapat. Kapatayım mı? Evet. Kapat. Bakabilirsin. Ravza yine yok. Aa. Be! Aa, bu sefer de lol çadırın içine mi girdin sen? Evet. Hep böyle kandırıyorsun beni. Şimdi dur. Slime saklanacak. Slime mı saklanacak? Slime nasıl saklanacak? Slime'ın ayakları yok ki. Nasıl gidip saklanabilir? Gibi. Sen slime'ı saklayacaksın öyle mi? Evet. Ya. Hadi gözlerini kapat. Gözlerimi yine mi kapatacağım? O zaman sen slime'ı götürüp saklayacak mısın? Çok mu uzağa gideceksiniz? Ama ya ben sizi bulamazsam? Bularsın. Bular mıyım? Evet. Ya bulamazsın? Hadi kapat hadi. Hadi kapat. Dur. Oy oy. Hadi. Ay. Kopardık. O slime benim. Evet senin bebeğin. Benim de oldu. Ben o slime'ı da yapıştırayım da görsen gün yüzünü. Nereye yapıştıracaksın? Attım. Ama oralara yapışırsa slime'ı çıkartamayız. Yere uzatıyorum. Yapışırsa çıkmaz. Oy. Oy. Kıyafeti de yapıştı. Gördün mü? Al. Bak Enes Talha ne kadar güzel yapmış. Böyle sanki rengarenk dünya gibi olmamış mı? Dünya gibi olmuş. Evet. Ya sen uğraşma çocuk yapsın. Hadi biz de dövüşelim slime alacağız. Böyle slime savaşı mı yapalım? Aa! Hayır. Ay! Uzuyor. Çekiyoruz. Koptu. 2 parça slime oldu. Ama benim... Ay. Hadi daha çekelim. Hadi bir daha çekelim. Şimdi gözlerimizi kapatacağız, alacağız, ben alacağım. Evet. Hadi. Ha. Kaçırdık. Nasıl kaçırdık şimdi? Güneş gitti. Aa evet. Akşam oluyor demek ki artık. Hadi slime'ımızı karıştırıp kocaman dev slime yapalım. Hepsini birleştirelim. Dur ben onu alayım bir tane kapatayım ya. Olmaz mı öyle çocuklara veren? Hadi bakalım. Karıştırıp dev slime yapalım Ravzacığım. Aldım. Vay benimkisi de oturuyor. Bakar mısın şunlara? Enes'inkisine bak. Enes karıştırmış. Bak şuna. Ben Nasıl de slime karıştırdım olmuş? hani bak renkleri. Ay senin slime'ın da çok güzel olmamış mı? Evet. Hadi hepsini birleştirelim. Hadi Hadi birleştirelim. birleştir. Onu da birleştir. Onu da birleştir. Ve işte dev slime. Şuna bak. Hadi dövüşelim hadi. Hayır. Slime alalım. Slime savaşı. Evet. Kimin slime'ı daha çok olacak bakalım. Hadi tut çekelim. Çekelim. Ay. Ay. Hadi. Of. Kopacak gibi. Koptu. Lazım. Şimdi bir daha. Hangimizin slime'ı daha büyük olmuş? Benimki. Bakalım. Büyük slime sende kalmış. Sen daha büyük parçayı kaparmışsın. Hadi tekrar birleştirelim. Yine aynısından yaparım. Hadi onu da birleştirelim. Of çok sert vurdum. Korktum bir. Hadi zıplat. Ay kocaman oldu. Yavaş. Yırtılır ama böyle. Sakin.
Yırtıldı ne yapalım ama? Tekrar yapalım. Hadi tekrar. Ay yırtıldı birazcık. Birazcık. Uy yırtıldı.